Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni sim lungdamna Lai Siangtho John a lian 14, a neu 27 pan 31na sungah Topa Jesu in ah, lungnopna note kong nusiat hi. Keima lungnopna note kong pia hi. Leitung mite piak bangin keimah in note kong pia kei hi. Note na lungkham kei un, ci-in ah Topa Jesu in ah lungnopna a nungzuipite tungah na pia hi. Lungnopna, nopsakna. Leitung mite i lunggulh pen in ah bang hiam? Hauhna maw, pilna maw, kilemna maw, lungnopna maw cih. Hih Topa Jesu nusiat peace a cih pen kilemna, lungnopna, nopsakna, hih teng khempeuh a pasiat hi. Tua ahih manin ah lungnopna, nopsakna i cih ciangin ah leitung mite a tamzaw in ah leiba i neih loh ciang i lungnuam a ci zong om ding. Gal kidona, kitot kiselna a om loh ciang lungnuam a ci zong om ding hi. Lungnopna, nopsakna i cih pen i muhdan a tuamtuam in ah om in ah kibang lo hi. Ahi zongin ah Topa Jesu hong piak lungnopna leh a dang tawh kingenteh thei lo in ah, tua a ngah peuhpeuh in ah bangbang piang ta leh a lungnuam hi. Tuni in ah Topa Jesu in ah eite tua nopsakna a ngah dingin ah hong pia hi. Mi siangtho i cihte en ni. Amaute in ah Topa Jesu i lungnopna, peace a cih, lungkimna, nopsakna, kilemna ngah ahih manin, bawlsiatna thuak ta leh, haksatna thuak ta leh, amaute in ah Pasian tawh kizopna sungah a tawntung in ah lungnuam zo hi. Tuni in ah zong en le hang, thuman thutak Topa Jesu a mu a nungtate, haksatna tampi thuak ta leh, amaute in ah lungkim in ah a lungsim sungah lungnopna, maitaina ngah hi. Tu-in i Kawlgam hangin zong en le hang, CDM a lutte ci ni, ahih kei leh matna a thuakte, amaute i lungkim taka a telna tawh thuman thutak a zui a, a gamta gamte in ah haksatna a thuak hangin ah amaute in kisik lo in ah lungkim takin, lungnuam maitai takin ah a tawp dongin ah na sem hi. Tu laitaka Generation G Z cihte en ni. Amaute in ah haksatna tampi thuak mah ta leh, galzawh mateng, gimna gelnate a tangtun mateng a tawp dongin ah a yi daw pong ong yah mi ci-in ah, amaute i deihna a lungtup a tun matengin ah amaute in sepsawm hanciam in ah tua tawh lungnopna ngah hi. Tua ahih manin ah hih nopsakna i cih pen bang tawh kizom hiam cih leh, thuman thutak tawh kizom a, tua sungah a kalsuante in ah nopsakna ngah hi. Mi siangtho Paulu bawlsiatna thuak ahi zongin ah maitai takin ah si hi. Mi siangtho Stephen te ci ni. Tua ahih manin ah hih Topa Jesu piak lungnopna, nopsakna pen eite in ah bangci bangin ngah ding hi hiam? Tuni in ah Topa Jesu in hong pia khin hi. Ahi zongin ah tua nopsakna ei amah tawh i kizop kei leh, i nuntaknate ah lungnopna om lo ding a, leitung nate i deih hangin ah, i deih i ngah hangin zong lungnopna, lungkimna om lo ding hi. Ahi zongin ah tuni in ah eite khat ciat in ah ngaihsun ni. Topa Jesu in hong nusiat nopsakna ngah ta un, lungnopna ngah ta un cih kei sungah hong om hiam cih phawk ni. Tua nopsakna i ngah leh leitung nate kicinna om lo hi mah ta leh zong, a tawntung in ah lungnopna, maitaina, nopsakna om ding a, tua nopsakna pen mihingte kipiak theih hi lo in ah, Pa Pasian in hong piak hi in ah, tua pen a ngahte in ah amaute a nuntakna sungah thei in genkhiat ding pen haksa mahmah ding hi. Ahi zongin ah a ngahte in ah hih pen Pasian kiang pan ka ngah nopsakna hi cih phawk in ah lungkim mahmah ding hi. Tua ahih manin eite khat ciat in ah Topa Jesu hong piak lungnopna, nopsakna a ngah zote, i nuntaknate sungah tuate ngah zo in midangte tungah zong a hawmsawn zote i hih zawh nang hanciam ni. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.